Pura siyari huku dubui dubui khe wngwi tongkha mar khe. Hwnkhe chwng khe tabuk kheto berai tonglaio, morning walk khlai tonglaio ani papa bai. Hwnkhe lama berai khe swrapsa, lama beraimani no bo yang kheto bwkhak haino hino hwnwi yang twi phaikha, hwnkhe chwng tabuk khe lama kwcharo himlai tongo. Pura phung phungni views ekdom kaham bo nukjago. O ayangni hapung kuchuk khe nuhurmani. Oro kaisa kuchuk khe nuhur yang tongkha. Hwnkhe ang tak je nai tongma khe ekdom kuchuk khe nuhur tong pura naithotok. Ba, ani tok rok bangbai mani. Phung kaham jotono no hwnkhe chwng khe tabuk yang bo kheto, yang bo kheto, kwcharo lama tongo, hwnkhe o jaga no bwskango tok tongo, hwnkhe khe o biljaknai tok ta saka o tamo tok ang bo bung mansukya, hwnkhe tok no se bo khe romna phu. Bwkhanai bwkhwnai khalchakya pura thwi bwsa dorap. Hwnkhe khe pari khina khaikha hwnkhe no bono tubuwi ma phaikha beraina hinwi. Hwnkhe norok naibaidi chini yang parani views khetoni awarni. Hwnkhe chwng tabuk khe nogo thangsinai. Buini para rogo sogwinai chwng taisa thangte thangte khe. Mane hwnkhe chini nogo hachalo khe sogwinai ta. Onek hachalo no chwng himwi sokpailaikha. Bo kongrai wngjak se pura. Kongrai ni mairok kaham khe chaya wng tongkha. Hwnkhe parikhina bo poriskar wngya tongkha bini. Parikhina bo tight pura. Iko satung kisa kisa phaina naikha, chini nok bwkhago satung rok phaikha na. Tabuk khe chini bridge o sokpailaikha. Hwnkhe nogo habwi gana kho, cha rok nwnggana kisa. Bono khe Maggi rok charwgana kho. Chana da nwng obo gado. Chini nogo khe tini mai naknani naio, o mai rungjak je tongmani, hwnkha khe tei labour nakha chaijona, hwnkhe babu team sakani khuluk tongo tabuk khe, hwnkhe bono khe dara kwlai khena gula hamya wng thangkha tolani, bo bera tongmani kakhlai thangkha, hwnkhe abono thik khaiwi frame bui rwnani bagwi hwnkhe logi logi no gula o dai narwk mankha ta. Borok tongsani borok kwrwi phuru khe gula thik khai danani hwnkhe teibo kosto lernai bwla haini bagwi hwnkhe tabuk o gula no tola khiklaina nailaio. Tola khiklaiya khe kunu phano sombhob kwrwi bono thik khai manani. Hwnkhe norok nai tongdi. Hala chwng bisingo boating khanai legena gadung. Bisingo boating khanai legena. Oh. Kaklai thangkha ta o, o bera no kaklai thangkha ta na. Tolani wa kogwi kaklai thangkha bo. Sinar ta tor. Ayang twi thangnai jao nai. Iko ta ayang twi borok thik khailai tongo ta. Piya wasung gudok swnam tongo. Piya ni favorite khe wasung ni gudok phu. Gudok hwnkhe aswk kaino thokjago. Hwnkhe kutuk tongkha ta. Pura kutuk kha. Kutuk, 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 kutuk khe motom khai chalaina ta. Tabuk khe gudok mui muni thangkha, hwnkha khe gudokna bagwi bwtwi siklai tongkha. Piya bahai motom sukha mar kheno bukhugo haptok haptok. Ang piya gudok gudok tongkha. Ang video khaio hwnwi mwnwi sukha piya ano. Morom no pura. Tam gudok khaibo piya? Jorom tongo, mikhon tongo. Maising thai thaitam tongo. Dalok jak. Jak morom no pura. Nung thang tongmani. Iko ready wng thangkha. Pura karima nugwi bahai manai tep si chana muchung sio. Bwswk motom soka sajaman, norok bo je chana muchungnai comment khai sadi. Machine phaiwi mai ordek se nagwi paikha, ang puila o video khaina rwgliya, baba no mai chari tonwi, hinkhe tabuk khai to bono bo mai chari paikha, ang bo chawi paikha, tabuk khe bo bini nana bai berai tongwi o. Iko borok phailaikha, yago tamo jani twijak. Tep tep khe machine khorang khanai machine nai phaikha na bo. Machine khorang bo pura kes kes wng sukha tini le. Bini yago phatwi si twijak phatwi, phatwi khakna haru bo. Machine pungo hwnwi bini baba no yasi surwi phunugo ta khe ani yang bwkhak phaikha tei ko. Machine nukha nang kado. Machine nukha. Yango ama khe sata norwi tongo, hinkhe babu khe cut frame khai tongo, complete wngna naikha tei duita jaga bona tongkho. Khe baba no tukuruna bagwi twi tong muthung tongo. Nini mistri rokno mai charana bagwi dal bai kuya phol songkha mungsa, hinkhe tei kaisa khe wathan bai alu mungsa. Aswkno tini banta bongni. Phano mai nak baiya kho, pura phungni simi nakmani, 9ta rokni simi nakmani, tabuk baji tongo 1:30, hwnkha khe tei kisa tongkho nak bainani, machine khorang khnai tongna norok gudu gudu. Chwng khe yango tabuk baba bai bono mairok chari pai baikha, hwnkhe ang tukuna tongkho. Borokni mai nak baikha khe tukunai ang. Mai nak wngmani naiwi bo aram nangjak sukha tini, bo kha sika belai tak tei kisa se hwnkha khe machine rok nai aram nangjago. Hwnkhe tabuk tei kheto bo tongkho rajak, mane rabai sukya kho. Hajra rokni banta to nongno ang phunukjakno puila swkangno bahan mui bai dal tai kuya phol songjak hinwi. Tabuk khe eko baira o bo pari khe lepin khaina sa tiro chala eko pen khukrwi pai se nokhla guri tong nok kukuluk. Aswkno tongsio mai paina naikha. Hwnkhe gola bo swnam bai logi logi no daui tongo. Ama khe pharwi tongo mai jagap. Hwnkhe yang khe tai mai rwnai rok. O ko saka kajak khe babu. Je takari twijak khe to khaina mano sabo. Je ani vlog nainai rok khe to sai manna. O jagap jotono ayang o bit paro khe rohorjak baikha lama bwkhago nokhla o jaga kwrwi hinwi. Hai hi saka kasaka mai pungkha gola je soman khai tongo. Tabuk khe paina kasuka, obono last finishing.